ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯈꯨꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯈꯨꯜ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯩꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯆꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯊꯨꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯟ ꯐꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯦꯃꯅ "ꯎꯁ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯅꯣ? ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯁꯦ ꯀꯦꯜꯂꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯊꯛꯇꯒ." ꯃꯤꯅꯥꯅ "ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯐꯥꯛꯇ ꯐꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯦꯃꯦ." ꯔꯤꯌꯥ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯎꯁ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯐꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯦꯃꯦ ꯑꯩꯗꯤ." ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ "ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯄꯪꯂꯦꯡꯗ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯔ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯨꯊꯔꯛꯄꯅ ꯄꯨꯡ 5ꯃꯨꯛ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯂꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯅ "ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯄꯨꯡ 4:30 ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ." ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯪ ꯑꯃꯥꯟꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯍꯔ ꯃꯆꯥ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯊꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯎꯔꯤ, ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯨꯔꯦꯟꯅ "ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯁꯤ, ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ." ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯋꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯒ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ "ꯎꯁ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯨꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯚꯨꯔꯨ ꯚꯨꯔꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯗꯧꯒ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ." ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯅ "ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯈꯨꯠꯅꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯊꯦꯡꯂꯅꯤꯌꯦ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯇꯥꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯇꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ 2, ꯁꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯆꯦꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯈꯤꯕꯅ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ "ꯎꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ" ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄꯋꯣ, ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄꯋꯣ ꯊꯝꯕꯋꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯦꯟꯅ "ꯎꯁ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ." ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ, ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Nupi singdo yum dagi phone amata taurakti khallabada phone singdo lauthuk yeng narwa matamdadi network amate hek phanglamtri makhoi lambi aduda khara lai gari manungda khara lai tawduna laire ngai sairak asida singondagi ahal lama cycle thauraga amambaduda laklibadu ure luhena e mi natro sida laklibase haiduna laiminari ba singduda hai Domthil su Suren su yeng lubada uraduna maninya masidi kadom dagi thogla ibasano luhena ahal sida lami hangorasi haiduna ahal duna thaurak liba cycle mamang duda sangsilaga khami ipo amukte lepi uba ahal dusu cycle mamang da torchlight ama haplaga thaurak pani mamang da mi lep silakpaduda ingangang na cycle do khamli hairaga Karino ni pa masasa kay dore noidi mafam sida luhena ipo ay koi balak sabani a sahardagini ngasai nong sukhibaduna singse ningkhai duna singlambi si thachin duna lairi tu ay koi na setkada balami se yengbiu hairaga makutil alu su yengi aduga hairi ise hoine singse fsidi loina mak ningkhai raga tarak ledana Masidi noisat payar roine Domthilna ipo sige lambi se nataba lambi lai roidro ai khoise nipi mari su yaurei tu gari manungda lairisi nipa ai khoi ngakta oirabadine gari sida sum lairage haibu adu su yararoi ipuna lambi atopa khanglabadi amukta takpiuba ahal oirabani pa aduna isu sa ai khoi gi lambi sidi masi khaktani ni Nakoi tare la lakliba se Nakoi bo mafam sida laktrinaida ai khoi gi suthi khul sigi wari amata takhiribrane ahalugi waduda nipa humdo ingang ne yengi aduga hangai ipo suthi khul kobra khulse ado kari wari leibagene ai khoi di kari su khangde singya amada koi ba satlu si haidana shumlakpada Masigi sing sida kajarubani ngasai nong sukhibaduna singthakdagi kumtharakpa yadadana lairuraga hausik ihaki mamangda singkhada yaurakpaga gari si thaudarakpagani singsiap se ningkhairaga leiramlibasi ai khoidi kemta khangdi bu ahal aduna ai khoi khulse asumna singkayadi ningkhaigandabani adubu laibak thiba thaudok ama thok tawre hairabadi nungsa sarambadu khanghaudana atia pumba nong mangsilaklaga nong khangsu surakpa adugumlaba numit ase mayamna adum khangnai khul sida yumdi yamna di tadri loinamak khul hongnakri ai khoi khara khakta itak takna lairibani na khoi ngasigi di satpa yaroini aduna khul sida amuk hanjilaga lairu Hayang saloni bungo sa nupa humduna ipo hayang na kamdong na lambi se siamlaga ai khoi na gari se thauba yadoinu ahal ni pa aduna ibungo na khoi na khangdaba khara lai hayang khanglani lambi se adum setpa yani ko ado haujik thengse laklene na khoi ai gidi yumda khangpok sangma samada ai khakta lai sabani Noi loina di lai pam chaloi adugune aigi yumdagi khara chalaga laiba yum mi laina daba asauba malai aduda nakhoi hayeng phauba laigi sulayu aingonda yumdugi sol lai pigeni nupi singadsu gari digi kumtharaga wari tari makhoi ni pi oijarabasu upai de laitabana singkaraga su seppa yaroi daubanina khulsida yare podu yabada takri Asum haina duna konjindagi makoi ahal dugi matung induna gari do tapna thauduna suthe khul manungda sangai hai su haibani mi yamna laibagi khudam phangde itak tai hek ubada gari gino khangde sar masa singdo pukningda thuk lauba amadi fawi adu makoi tare suri khallaga adum yausilai ahal nipaduna haibiyumdo Sopirakli hairaga makhoi yumduda tapna sangi khoina ubada yumdo mi adum lainabagumna sitnali makhoi wakhaldana miranga thuramgadra khalubaga manaramdri iful fauba udi
Nupi mari adudi nipa singi matungde inaraga tumak sangai. Luhena magi phone tu laukthok torch kapli hairaga mai thanpam kadai de leibagi haiduni yenglaga mai do sat thankali. Madudagi mai do fat amuk mut amuk ngan tawramlaga amuk ngalakle mamai thangda. Mathang yumdugi mai singda loinamak thangkali. Be mana us aidi maiga amata yadaba yumga oiramniga khalwine. Ngan besinabu khara phaidana. Adaidosu adune mai ngandrabadi ai leiba ngamloi hagi tawramlini. Asi oirabadi khara phare haidana makhoi loinamak mai thokpa ngangnai. Ashumna ahal nupa aduna mangra afutwa khara piramlaga makhoi potha horo hairamlaga chatkri. Makhoi mayamshu yumadugi mayai kaduda family hairaga ahalduna piramba mangrado khallaga chari. Shoniana kaino yumsibu shitnalise ahal ipuduna adum sengtokpagi oira jatlo. Minana khangdi ngoaishu asaidigi khalini adugane ahal ipudugi mamit oi thangbado uhobra. Mamit anido manadi oi thangbado ngorok ngawingo. Riana aduni aisunga sai uhawi mangra pirambado mana satkibado aina thongnaudugi ubada aikhoidi imungda lairi aduga ipuduna yumsida onsillaga nokfetka tawraga yenglambado. As aidi wakhalda kainoma phawingo. Nupi marido wakhal jajat khanjilora mali. Masada hawriba tu hausingdo tu sungaktuna makhutuna sat nanthanai. Luhena mangra saina sin nupi noigi haunabi amuk tawraglabro haina khidre he oiba tuminna laifam thokpa layu hayeng phaudung laibada noisidi ko bi amana sin palise phochilo hairo hayeng phauba ha taning daga ne kadai dunu lairo chalo tom thinna asiyare kai dorage mangra si amuk ta chana kisi ngasai ayuk to gi kem sarak tribani nomna loina mak sa thokidan aduga pothara siko nong shulobagi isa ka se khirum tori kansida noi khanabaga taning deko tumin ngi hak lainai mayam to shomdana lambi da singning khai howado matom ta jara singdo amuk hanagi mafamda hanchillaga laikri angakpani CHUTHEK se angakpagi mahongni lamse mina sukaya khangnaba yamna toina takhiba lama masunati khudakta mafamasidi hekta lairambaga chap manai sab manaba nati CHUTHEK se khudakta makhoi gi mitmangda thorakhibani koiba lagliba makhoi tareki maraibakta karibu tamliba makhoi nipa singdi kaya khansiludi ashuk sakhalaba matamasida karibudi khallugani haibaki adubu wakhal sagatpa haibi nipi singadudi jat asum khansiluraba mali bemana ngasai aikhoina sumlakpada sigi khul sigi sangpham lambido sangakpado wakhalda karino ningjing mangsing tawgumna phawkhibani nakhoi kari phawnakhi amata phawkhidabro nupi ahumadusu bemagi wahangduda matin kut yotharaga kaino kai phawdoino ngasaidi gari amada aikhoi pulap lakminaba sunati aiga Sonia gadi lambi pullena surenga lakmine noi aniyama lohenga lakpani as lakpadi kemta khandeda noktana isai saktana lakhibani minana as yamna khanjilagum sise wakhalda sum khalaga loirabadine kari no loinamak tholaklani mangra saba loirabadine tumase adudi kamaina tumsige nupa singdamu onsilaga aikhoi se kai da tumdoino kamain tawsige swaida sum pulap phamlaga leirasi hairibro bemadi masado khara dagi kiba sum phawraklabani aduna sat hairi oh mayam swaida phamboi ngaboi adum leinarasi atai kada sangkhrano kanagi yumno sukhang banati tandro nupa singa dasu adu adaga kaya khandabanina surena nupi noi manugi kasida layu aikhoi de swaida dum leiragi yum sisu thainagi yum jauni haibadi sahi kuiraba mamangda saramba yum sumali thaliba blab singa dasu hausikangi thanariba sinati
mayngal yamna thoktaba thainagi babtuni adubu yum masidi sit nana phasina lairibase ahal nupaduna sengdokpugi oiramni hairabashu mana yumjau sida laita garigi khangpok sangadu da lairiba nupi singadusu ingit tawnai mamanaba oirabashu nipa singa siga karamna tunggani rummayam lairibasida lairusi haibagum biyamana ngasi ahingse tumdrabadi noi siradro hayeng na yumda phachana pena tumuro aidi swaida dum laini atopo rumdaga laiba talli haidana marai kangye tawrai makhoina mayai ka aduda marai kan yennaringaida faklang thetba karigomba makhak sat taraklaga laimaida jwai launa makho thokna ta sinkibaduda lairiba mayamdo khangpre khangna maikaiduda onsilaga yengni bemadi hanagi kharaga wakhol jajat khanbani laure hairaga minada fan chongsilaga konkre mina su khangpre khanglingai juda bemana amuk chongsilakpaduda famliba masado ngakpa ngamhauda laimaida anido tu thaminakre nupa singa dudi khangaude tarakliba makholuda khangbagi wan kibadi kaya phaude aduna tariba potugi manakta mari mari changsilaga yeng poto kari su oiramdre photo frame challaga faglangda thelaga laiba kuirakpagi tarakpani laimaida tarakpaduda glass to kaibagi makhol surena akaiba mingsel maraktagi upsilaga tariba photo do lakholi hairagi adubu photo do urubada mihol da swai laukhiduna amu makhuttagi photo do laimaida thadakre magi mataududa nipi singa su mari mari sangsinaragi luhena madi tomchil su ngakna surendi yenglamle hairaga luhena laimaidigi photo do laukhatlaga amuk yenglubadadi ma sungakpana kham thengkre shat mamaidu onthokli hairaga bema amadi minadi yengi tomchil su uri photo do yauriba masak sak manaba masil manau oigani phaibokla khangdaba ani mama mapagi nakalda lepliba nupi laisabi macha anido madu urubada masu bema amadi minadi yeng thainadagi makhoina tinarakpada bema amadi minase masak yamna manai phaibokla tongan yokna khibra haidana mi ayamana makhoi anida adum high school karingaidagi hangnaduna ta lakhibani mapok numisu sak manai khetnariba haibabu pokpogi pungpham khaktan photo to the yauriba nupi animak amana bema amana mina mokhoi aniga chap manai khenariba haibabu setliba phijol duna thainagi phijol ni photo adu su ariba photo black and white masu oiri tomthilna bema mina si yengoni noini na trose haidana pisali bema amadi mina photo do lauduni yengi matamduda makhoi anido khangpre khangna makhuda pairiba photo do chap manana laimaida thadaki madudagi laimaida muk takri sonia amadi riya kadainu yengi hairaga photo do lakhotlaga yengi adubu makhoi gi mamitasu photo do yauriba nupi masa pukak saurabi anido bema amadi minaga masak sak manarambaduda wakhal singdo kainom tawkri bema peri peri aikoi mafam se thadok laga set khrase ai mafam sida koina leiba ngamaroi minana amu ngaiko bema photo sida yauri base nanga aiga oirabadi photo sigi wari se al oiraba ipuduna khanglamni mangonda hanglo sira ataisu hoine khanglamba yaine hanglo sira haidan hainare bemana ai amata khangningsi aina ngasaina haidra mafam sida ahanba lakpada ai isasi kainoma phauki haidana ai salami noi le horo hairaga yumdudagi thokige tawbada khangauti yumadugi thongdo matomda gam launa lonchin amukashu makhoi taret makhangpre khangi mihul ka do ting ting songba horakli wadi ngang thoknadi nupa singadusu asumki silakli mamit chingdu yengnai bema thoki haidana tawrambado kanna lonchin khiba thongi makholaduna akiba henmanduna khongpham amani hantorakli nupi ahum madudi tasilaga masilengna laikri tanja adu maktadani
yumdugi mai sing ado amuk mun amuk ngan mina sanabagumna tawrakpado mina yamna pakhatpa khonthoka loina luhen tomthin aikhoi mafam sidagi thokhinaba upay amada tawsi aikhoi loina siba tari mafam sida khanghodi yumdu jwar habagumna maning mamang amuk singba horakle leplaga lairamba makhoi taretu lepa ngamakta phamthanai shap amuk lepkhri maning mamang singlambado aduga nupi amana hikna kapagi khonjel amamuk taba horakle be madi sensilaga sonia da konkhri adubu sonia photo da yauriba nipi ani do urubadagi be ma amadi minasi kiba khajikti phau haukrabani aduna masada konsilakpaduda hainadaba akiba pokpa hensilakli adubu inthok lubadi yadabanina adum mahaksu tuminna laisali nupina kappagi khonjel tariba maikaido tamna nipa singdo atapa khongthangda sangsinba hawi tapna sum sangsinmana rumdo yausilubada thongdo tapni illubada adum ke launa hangdokri hek sangsinbasu kibana makhoi mamit singdo yengnai tomthilna as nupa na tabadawna ai sangisi hairaga fat mang tharaga sangkri madudagi makhoi leplambadu ina dana loina makadu da sangnaba tawringaida akanba saumamana khangaudi kadugi thongdo gam launa lonching surena madi luhen mamaido tungmang oyet yenglaga khungpham semlaga makhut singaduna nupi marido kanana su thengba sokpa yaro haibagi matagumna khanbiraga chali nupi mari aduna makhoi makhutna khalliba manung aduda matung hallalaga chali tanja simaktadani faklangda yaliba photo dudagi hikna amuk kap horakpado maisu sat launa amuk pumut mutkri makhoi loina mak phone puthoraklaga torch thana laba kipet mapado pakhat metlaga loina mak thangan harai phone gi flashlight aduna bu kayam ngalo ni haibagi maingal macha oibana mi amagi mamai phauba mapum phana maingal duna uhan mangamdi maida kapsin bada mamit manaton masin phaubudi ubani makhoi tarit mak phone do flash thalaga amaga mamai da kapsinai adu be madi uge fangkidri minana bema haidana amuksu kawi bema nang kadai de laige se aigi khusi paira o nangi phone torch yadrabro kablo se moi ataisu pakhatna amamba kaduda bema haidana kawi adu bemadi faklangda yaliba photo frame manungdagi bakhumpirai bemana mina sonia ai sida laire ai amukta photo frame sidagi singthokpiyo haidana atappa apikba khonjelda kapngang tawduna hairakliba do tabada lairiba makhoi taruktudi is matau karamna photo frame manungosida bema sangkribano haidana yamna pakhatpa thukatpa akiba pulap punsilaga khali wangang toko fawa kiba haibada hoini maina hainadri tanjado maktadani minagi masado photo lairiba faklang adomda matomda singba hokibado moi mangana minabu photo duda bemagumna singsin khragani haidana minagi makhoto kanna yali makhwangda yan mayau masada kon mayau tawri minana sonia ria ai thadokanu ai khusi kanna yalo ai singkiba tare photo sida ai thadokanu haidana kanna lauri makhoi manga sangdana yalabada singamba minagi masado fat amuk thadurai makhoi loinamak ngakpang mahuduna tusalli laimaida long bemadi photo manungdagi kapala ubadum tawraga laire kamai tawsigi sibo laimaida takiba phone singado amuk laukhatlaga pai kaduda ngaliba haibu phone gi flashlight aduni aduga bema yauriba photo frame aduga khaktani bemana nakoi miyam aibu amukta singthokpiyo ai mafam sida yamna ware haidana lauri ngaidani mana mayai thanglaga nupi masa ani faibok man biduna matai duni lairibado khangaudi photo da yauriba nipi ani tun matomta photo da saplaga yauriba bemado mangak singdo fat onsinkiba
aduga mami singadudagi pigi mahut I oina oro taraga munna yengsali pema kiba henanbana photo manung aduda tumak wakhal mangduna tuthakri masado madudagi photo da yauriba nupi animaktuna turaga lairiba bema gi masada fat tu shankri makhoishu TV da horror movie yengba simangai kri makhoi taruktu mamit managa laukthok kina yengli karana mamit uishelaga akiba do khangli tanja tu dani kasida thaliba maido musi fet launa ngalakpado mai ngalakpaduda photo frame dagi mitfam honglaga mai ngaladuda amuk yenglaga photo frame aduda amuk yenglubadadi photo do ahangba sebangumna kana shu yauramdri bema shu yauramdri nipi ani do shu yauramdri makhoi tarukto bema kadai de laibage kadai de setkri haidana koyang hangnai koikau kauri tanja tudani makhoi ne lepliba maduki matung kasil tudagi nipi ani na sap manaba matamda kapagi khonjel thoklakhiba ikhang khangaudana makhoi loinamak matung onthokunu yenglubadadi makok non tharaga masam loinamak kuk tharaga nipi yama famlaga lairamnibado khangprek amukshu khangna maning hantoknai minana asidi bem anatro pijol si bemani ataisu mani haidana tapna hainare kaplaga family ba bema makok to sat non khatlaga makhoi miyam de yengai nupi ahum du kibana koirau lauraga khangi akibado mit kuptu da bema sat haugatle hairaga mina tamna yangna sensilaklaga mina da sat konchinkri matamnu da uri makhoi mangana bema gi masadagi photo da yauri bani piyama thoraklaga mina gi hakshang na sat phausin kibado animak bema amadi mina makok sat non tharaga masi lengdi makhut ka do sap tinglaga lepkri manga dudi matung sum handokhibada faklang da masa sing do tap napsilaga laikri bema amadi mina makok pairap tauraga masamarak tagi mamit aduna makhoi manga da yenglaga ai khoi nakhoi singdaki hange tawbanati aduga nakhoi taret pusu mafam sida ai khoi ani na kaubani nakhoi gi marup ani sigi mamang mapok ta pokhiba madugi thawai mirel ngaktani mapok langola mapok rabasu ai khoi gi ningam dana lai kraba thawai singa sidi yum masida sum lai hauri bani haidana sap manana hairak labada makhoi manga dudi shor honi ga kaukri matang duda ahal oiraba ipudo makhoi ne lairiba kadu gi thongdo khangang hangdore makhoi manga thong hanglakpaduda khangpre khangni yeng thorakpada ipudo leplaga lairambadudha nanghauroi matagum ipu kauduna sensinakri ahal oiraba nipaduna ising yawbo kolama pairak libadudagi makhoto fat musilaga bema amadi minada sakchaisil madudagi makhoi anido laimaida haithakri gyan mangle hairaga makhoi manga bema mina kauduna sensin basuki adum thong wangmada leplaga laikri ahal oiraba nipaduna noyamata nipi masani sigi manakta sangba yadi law aiwa haigi hairamlaga kadudagi mamai laithoklaga thokri makhoi manga su ahal nupadu gi matungdi inari wakhal jasu kiri mathak aduda wakhal ja sagatnari adubu ahal asina kariguma kharadi khanglam lagani mana kari hairakpa tarasi haidana khannaduna adum tuminna inari yum ya yaurakpada mang tharga salambi ipudo chap lepri aduga mamai fat on thoraklaga makhoi manga da yenglakpada uri makhoi manga nasu aladugi mamito ngawdong thungugumna mamit namadi ngawrok ngawi madu urubada kharaga kiraga lairambani nipi anidudi masado chechinaraga napsini nupa singadusu masado thokat pakhat loyana ipudu da yengduna lairi ahal nipa sina nakhoida aina ligadari wari sei munna tare hairaga nakhoina aigi issue ani sigi mateng panglamdana sen khabadi nakhoigi marup ani sidi mafam sida adumak asumna makhoi mamangi mapoki ningamdana laikhidraba thawai sina thadoktana adum laikhragani aduga nakhoi su mafam sidigi thokpa ngamdana adum lairagani
aduna wakhal munna khalluko lohena ipo kari warino nasu aikhoida gyana mukta tahanbiyo lebiyo warido aikhoida lebiyo aikhoina ngamgadaba oirabadi aikhoi matengdo pangsaki ahal aduna ligani phamthasi sum leplaga liba ngamloi wari si ai ligi haiduna mahakti laimaiduda dum phamthakri makhoi mangasu ipudugi mamangda loinamak takna phamtharai ipuduna CHUTHEK KHUL ase sahi kayagi mangdagi mutkhiba kuire nakhoina laklibase lamhangni nakhoigi mitta aigi mayana lamasi uhanbani nakhoigi marup ani asigi mamang mapoki mingna saningkhomi amadi laichal kawi makhoi ani se aigi isanupigi macha phaibok oina phangjaraba tungda yamna nungaina laiki aina mai silon chatpana laimit ubana makhoina laikhidraba matung makhoigi thawaina aigi inakta tattana laki aigi manglan khodingsu tattana tengtharami aina matam khara CHUTHEK KHUL ase thadokna salingaida makhoibu mapagi marup amana tamthina halammani Shurena karamna karigi halamlibanu ipu aduna haige taro nongma mama mapa animak thabak chathoklingaida yum mase mai tharambani yum manungda aigi isu anido mapa thoklakpa nang haudana adumak hingna mai saklaga thawai thakibani asumni hek haiba loibaga phasina lairamba yum jawdo jara matom tamai sakraba yum atekpa akaiba yum ama oina olakhibado moi mangado mitmangdo uriba tauriba singdo honglakliba yumdugi phibamdu ubada makhut sina paisinaraga yengi mai sakhibagi amu mai khuna kali oina musin muna lairi mina manungda wana sakna khangbugi yumdugi faklangda makhuna kholambagi dakpham kayama su lairi faklang singaduda phaibok masin manaw ani aduna maisa khangba ngamdana law khongkhibagi makholna nil lawi mafamdo makhoi mangagi mamitta sangsangna mitmangda thokpugum uhalli Sonia amadi Rina mami senu uiselaga manakong mensilaga khang nupa ahumadusu tariba khonjel taduna leiba ngamlaktraba mali manakong mensilaga hairi tomthilna yare bu tariba uriba mayamsi tawa yengma ngamdre amukta phanbiu nakongsi itadore ipuduna taro hairiki aigi isanupi medha amadi aigi iyanupa singkai makhoi ani sel yamna pairami makhoi gi marup mani tonga yamna thajana thabak mayam tawminaduna makhoi amat oina loina rakhi adubu matamna purakpa ahongbada makhoi ani yeknaba oirakhi makhoina sel puthoklaga tawmina khiba asauba thabak ama selamata phangkhidi yam khraba senphamdo tarai na mangkhibana makhoi amaga thajana rakhidi madudagi mani tona senya mado singkhaina kaithoklaga matomtagi oikhre haidana wakhal lana khankibana nongma mama mapa laitringaida aigi nausaribi isu animak yauna yumsimai thadoklamani hairaga hanuba ahallado mamitagi mapitana kaplai ipu aduna ngaigi isu anido kayada wana khanglamgadaba mani ton haiba mifatta aduna yunggi thongdasu mapalagi lon sinbiraga ngangani yo senthokpa yadana thakibani maido aigi sanupiga iyagana yum yausilakpada yumdo maina tangkhai ama saklamlabada makhoi animak masagi mai sakna mafam ado maktada mikup ado maktada khudakta wan thakibadagi laikhidabani madugi matung CHUTHEK KHUL se isugi ningamdana laikhidraba thawai aniduna tamnaba yaba tamnabadagi kunja pumba khul hongnaki aina halakpada khul sida kanashu lairangkhidi aisu thawai sak pehenman khibana
yum macha ama shaduna itom talaiki madudagi nongma aigi manglanda isu anina laktuna hairami makhoi gi mapok langola mapok laklagani madu lakwa fauba ipu nahak na ngairaga ai khoibu khatkiwa mani tonda laman khumallu haidana madugi damak aina na khoibu lakpa wana ngairam libani makhoi mangado wari do yamna nungaitana munna tarami shurena ipu adudi maniton haibani pa adudi haujik phauba kadai di hingliba maha kadai de laibagi haibiyo khangbirabadi ipuduna maniton mahak haujik miyamna khangnariba senjau paiba sharda laibani mari nungaina lairibani adubu aigi isai su singdi loina makisatkai tomthil singnarap luhenda sat yengai luhen su tomthil gi mit yengdu uri luhena ipu maniton hairibasi shahar gi karamba mafamda laibano ipu aduna makhoina mangkhiba sel mayamdo ai sanu pi hamadi iyanu pane laikhidra matung sahi animuk lairaga mahakna loina mak phangkhrabani mahak shahar gi dukan asauba mayamgi mapu oiduna lairibani lairiba mayamdo mamit lauthoklaga luhenda loina mitfam thamnarai maramdi luhengi mapudo maniton kawi aduga dukan kayagi mapusu oiribani luhen sungakna mamit mana chap yungna ipuda yengi luhena ha kari haiba ipu adudi aikoi pupu oidoira ipu aduna mamit namaduna luhenda munnangya yenglaga oiramgani nangi pupuduga nanga nasak yamna manahi maniton hairibaduga luhen mihulga swai lawi masado chingsing lawba horakli ataidusu luhenda amuk yeng ipuda amuk yeng tautuna lai luhen tali waga mafum phana ngangba ngamthidre adudi aikoi pupudo kai dawdo ipo ipuduna nakoi napu manitondo mafam sida puro aduga aigi isu anigi thwai na mal khumallaga thawai ani asisu lairam blenda potha hankrasi aduga nakhoi gi marup ani asisu thadorakani noisu mafam asidagi hankiba yagani ruhen wakhal na marong khalli aigi pupu nungsiraba aigi pupu dubu aina mafam sida sijarasunu haidana kamdauna purakadoriba ai ngamoi aigi ipubu yamna nungsi makna manglam chata fataba tawkhibagi hausik makutna lama fanglaba matam sida sijakro haidana kamdauna ai sungam ngamloi luhena ayengba amada yenglaga mangduna laikhibaduda al oirabani paduna nupa masa nangna khallibado aina loina uba fangi khangma ngammi nangina pubu mafam sida nangna purakpa ngamoi natra pari adudi nangsu yauna nangi marup singsiga mafam sida thawai mangmina batai wadu tabada lairiba mayamdo mihulga lawai lutona dang hunkri tanja sidani ashom kada lairiba bema amade mina kapna makhuruna sansaraga masamana loina huktaraga akiba mawong amada makhoi tamna laklibado makhoi mangado famlambadagi khangpre khangna ipugi matungda kanbiyo matagam loina maksangsinakri ipuna makhuta mantra maswalaga thawai sanglibini pi aniduda shat mantra do langsili madudagi anido masado padrak amuk takri Soniana ipu haidana kina hanubadugi masaduda paigi haidana makutuna thinge taurubada ipugi masado faudu uga chatkri magi khutto lairiba makhoi mangado ingangakna ipu haidana kauraga al oiraba hanubaduda mamit mana lauthuklagi yeng hanubado masadi masi lengde mako khaktamak makhoi adomda jara laithoraklaga khangeng yengmakpada makhoi manga khangpre khangladuna famsit sitlaga mafamdudagi khara hantoknai Soniana ipu nangsu thawaira nangsu asiba mira matamduda
Sumna mi ahingba malamba ipudo mamit mitpal ka do musin musilak masin ka do ikang kang silaga wangang lai ay su thawai ni ay gi haksang di ay na laiba khangpok sangdugi manungda saru polangoy na lairibani ay gi ithawdang loy ribani na ay lairam lenda ten kibang amda nakhoy lakpawa na ngairam bani makhoy mga do masaga do thak nikri tanjaduda nupi gi khonjel da laurai maniton purao nanarabadi nakhoy loy na mafam sidig chapang bangda thawai manglag tokpai hai khonjel do tariba makhoy do managong do chik law makai chaina pawi iga sen tharak tawga mali mana singdo pai silaga khangdi chaina do ipu adu sul hen da yenglaga nipa macha nangi napu pura u aduga nakhoi miyamgi afaba oigani lohena aina kamdawna aigi ipu mafam sida kari hairaga purakadaba hanubaduna haujimak chalu lauru so nangi napu do lohena lambi sapasu yadana karamna laurugadabano hanubaduna yarabani nipa macha lambi singning khaibadudi nakhoi mitmangda maya tawduna ning khai hanbani chalo haujimak nang na tom ta satlaga nang na ngamna ba purakadabani aina maya tawduna nangi thawai mireldi mafam sidal haugani aduga nangi hamchat hamphoi naraba thawai yaudraba taibang haksang do khak sat hangadabani karigo manang na mafam sida lakpa ngamdrabasu lot krabasu nang su no nganbaga adum pop taraga sigani atai mariya do tatu yengli luhenda makhoi bu kanbiyo haibagi matagumna aduga hairi tom thilna bai akhoi gi punsi se hobada ngai ima ipagi asha shauna thamliba macha ngaktani nakhoi pupuna phataba tawramadagi akhoi loinamak thawai tharasi hairibro Soren sumakut lonaraga bai nang sunara leiba nathi yeng sonia ria aduga bema minase nang yeng mangamlibro akhoi asida sum ima ipa uba phangda aduga makhoi akhoi haksang phawba thiba phangda wana sangna khangbado nang yeng mangamgadro sonia na amuk luhen please sanbiduna nang nakhoi pupudo laururo mana tawbana mana phangmani akhoi na phangpham thokti aigi punsi se nangi khuta lairabani Ria shu kapna luhen chalo matam se thingkrani akhoi loina siba tare ai siba ngamkhiro ima baba gi seba tawgadaba yamna wali noi pupudi al oirabani mana hingena hingmada kayam kuina bu hingluni haibage mana tawjakibagi maralgi matung inna phangmani chalo please amukta chalo bai akhoi nangonda khut ani lona duna haijari basini chalo haidana makhoi marina haimanbada luhendo wakhal khantarubada asumba oigani haidana khalladuna fuk hawgatlaga hairi phari aisha luragi nakhoi aibu lakpang hairam aigi pupudi naraga makhongdo setpa faw ngamdana will siar de lady haiba noisu khanglibadani mak potha hankasi ai nakhoi bu kallagi hairam naga mafamdudagi thokri matomta mahakna thokhibaduda thongjilda lehawi magi haksangdagi thawaiduna nungai taba sakphamda satkriba haksang polangdi yengduna luhengi thawaiduna lepdaga lairibado makhoi marina su uri angakpa ngaktani ngasigi thawroksi asumna luhen kina sartamna matomta garido yangna thawduna lakhi Pungkaragi matungda mayum yausilakpada mi loinamak tumnaramli adubu matomta yauba masu nupana halaktrabada sholaba ahal oiraba mapu mani tondo wheelchair da phamlaga mangolda lairammi matamdo kaya thengbadi nati numidangi pung 12 tabada mangai pumnamak mayani CHUTHEK da lehauba ahal ipu adugi mayani Luhena mayum yauksilak tringaida magi maruk mayamgi mayum da satlaga warampu liram labani mama mapa oiba singadu su mipaina masagi wakhalna mangduna lehauribani luhen garidagi kumtharakpada mangairi mapuna ngairaga lairambadu ubada mamitagi mapi sentharake tawi adubu haina singna phajin charaga nokfet popua
ai ngairamiro haidana sensili mapugi manakta mani tona isu halakta base pupu pot hau ya dene nama hoisu ngasidi halakwa pharak tarani hairakli nani di tungkre masaina aisu phamungdagi tapne kum tharaklaga saisu paidana kabak kabak wheelchair sida phamle hairaga thorakli banine nang halak mandabaduda yamna thengi karino isu na hakpo lohena pupu ai khoina saliba lambi do akan manong su khibagi lambi yadaba adugini mani ton masugi mai thungda muna manung khotne yengi ahal numit tha u ma khoina thanga yama hali banina masuna koiba satkhraga sakpham yaudaba mai thong puduna halakpadu hangai shuthoiba nuibu kadai da satlubano ne koiba satkhraga nangi mai thongdubu iha hari badudi lohena pupu ai khoi na satlubudo CHUTHEK amuk sap lepi haidok ngamdana mani tona CHUTHEK haibadi adai de laiba geni suthoiba lohena pupu CHUTHEK khul haibani khul maming do tabada mani tol mihuga swai lawi ahal oi silakpagi khoiselak laba unsada yauriba tuaw asangwa amani do chap yungkri masuda amuk munna yengi ore masugi haksangda hamsat hampoinaraba miyamana queina naduna phamsinaraga laiba sakta malibadu manitona kari noibu CHUTHEK khul haibaduda madubuta sengna thengnarakparane lohen masada laitau haiba yaraktri mamitagi mapi phajin mangamdri mapugi makhongda kuntharaga kole hairaga kappaga haisarani puwa upu ai koibu amukta kanbiyo aigi marup singdo phaduna lehori aigi thawaisu makoina phajil hori ayeng yaukibada aida nattana aigi marup singadusu mara laijidraba makoisu loina thawai mangbatari maniton masugi mataudo masada singnabana lakatkri tapna masugi mamaidu lamduna mangonda yenghalaga karinoisu thoiba nangna hairibadubo marik sumna paudamo nangi marupsing kaidoraba ha hayoi puda lohen manap matil oro taba makai kapli hairaga wari pumba paudamli maniton wari tana mak haukiba mayamdo mitmangda sang urakladuna ahal oiraba khuiraba mamittudagi mapi tana magi asoyo mayamdo ningsinglaktuna kapli aduga hairei CHUTHOIba adugi nangna aduk wariba karigino pupuna soikibani pupuna laana khallubana aranba wakhalna lamjingduna asoiba thabakta taukibani pupuna tauramba thabakto pupuna loisangani pupudi imang ikutna lamba phanglabani isuna khoidi nausariba angang ponsi lambi setkataba wali lao haujimak chatsi pupu isana taukhiba iralgi matung inna dandido yajari se pupugi khusi pairaga pupu nangi gari sida hapu tengtharabadi yaro isu hairaga kapna ngangi luhen mathamoi puba ngamda adum kapna mapugi makhuto paiduna tapna sobi hairaga gari da tonghalle hairaga thaudorakle maniton magi nungsiraba mayummado mamai laiduna yenglamlaga aroyo bidai piramlaga chatkre khanghaudi thauriba garido huyaudi CHUTHEK khul yauksinkibado luhengi wakholda kari matauno asuk yang yausilakliba sibu khallaga khudangda siriba gari aduda pung kaya tarabage haiduni yengi adubu punga ngakri yomdagi thoglakpa ikui yana yausilakpa sida ngakna sum thausilakpana yomdo yausilakiba khanghaudi garido jap khami aduga manungdagi mapuga makoi ani kumthaba ngamda sum phamlaga mabi oro tana kappaga lairi maniton mahakna aranwa wakhalna lamjingduna mai thadoklaba yumdo ubada wakhaldo puba ngamdri matomta
gari gi thong do hang tok laga dum song thare hai laga leimai do upsi laga takre madudagi sitlaga yum du da changsina ba khonai luhen su mapu gi matau do nang hodi ma su kum tharaga mapu tamna chensi laga hawat pire hai laga upu karing na tawri ba bo she tamna tawsi she tamna hogatlo mapanda makhoi lakpagi makhol tabada lamyai da lairamba ahal oiraba thawai mirel naduga luhen gi marup singa du su loina mak thork laga yeng mani ton ahal oireba nipa du ubada he nangakri masil da tapna soli pabung heramani haidan heramani makhong leibak ta da lakli hairaga kauri mani ton nang nasagi naral yahasatuna laklaban natra law ay gi isu anina nang bungay duna laire sang silaw manito na babong heramani nasana lan kiba nachana soy kibani ay gi isu singse yumda halan bikro makoy di kari isu kangjati bani ay laagi ay yazari ay saning kombi amadi laichal amadi itaw amadi isel makoy singi marakta chatlagi ayajari haidana makut ani lona dun kapli matau pumba yengiba masu singa su kapli mamitagi pilia palaitana sinthaduna tanjadu da bema amadi mina da sankhiba thawai do makhoi thawai ani do thorakle hairaga mani tonu khawrang ngai dun lairi khawde yumdo maina gorong saklakpado makhoi miyam sangdana bema amadi minabu yumdugi mapalda puthorakli aduga mani tongi thawai da su hera mani duna shatle hairaga mainungduda langsinkri mani tona yum mai thakiba numittuda lawba kappa masil manaw ani khonjel adumak ngasi su thokni aduga mani ton mahaki thawai da su maisa marak aduda law khongna maisa khangbagi makhol thokni kapli hensu mapugi thawai yawdraba haksang do kolaga kapli ngai haki matung makhoi gi mitmangdagi yumdo maina tumna saklaga mangkri aduga ipu heramani su mami sami oina mangba horakli heramani na isu sa nakhoi yumda hankro nakhoi gi mating na ai su lairam lenda pothakraki ai gi yumdo pulak mai thadok pira uko airam laga mai koi manil noi ona paikri asum tauduna heramani na lairamba yum khangpok sangadasu mai thadok piram laga makhoi tareto mapugi thawai yawrba haksang du poduna suthe khulgi thorak patuna khundol lan thorak pada suthe khuldo matom ta loina mak chara mangkri lamhang oina onkri makhoi miyam loina mangak ni yengnai gari khami hairaga bema amadi minasu gyalak labani makhoi anisu kapna suthe khulda mamang mapoki punsibu bidai piram le hairaga mayung mai kai pangakli matam khara haukhri nongma bema gi manglandani aki mamang mapoki punsida pokhiba saning khombi laktun hairi aigi mapok anisu bi oiribi nangna apamo koding thungjaba oyu aina tawgeri khalamba pamjeramba thabak kayada tawba ngamkhidrabasu nangdi ngamba oisau punsi nungsangna ima babagi seba tawduna nungaina laiba oira uko ai setleko airam laga mangkri somdasu minagi manglandasu magi mamang mapoki punsida pokhibi laisilna yaifa mangol piram laga chatkri matang asida CHUTHEK KHUL hairiba wari asi loisinjari mayambu amukan because NBS na kurumjari